Na mutegeri mwende wa Baita TV, mukari umwe aritwa riawe Timothy Mutwiri, kuuma rutere rwa Nkieng'a, nonanite na nganga mbute, nyuma yawe kuumba kwithirwa e pikipiki neke, antu bele gukuluka mbere yake, kinya bo bena pikipiki, kumwikira sileni nkingo, na kumwita into biria bionthe ombete kwithirwa enabio, ukunguthanua kuuma mbeca na biria bionthe ombete kwithirwa enabio. Na mwankira au, Timothy Mutwiri araugweta kuripoti kwa OCS ndene Kangeta, nombere kwithirwa akita muntu uju na kwatwa, riitwa riawe ukurikana ta Japhet. Noe nuu amenyere kiri umwe kiri bo baria bombete kwithirwa bakimwija. Na mantu a kurigania ari kuripoti na ri na muthoganiru mwamba uju ukurikana ta Japhet kwatwa, mantu ja kurigania na watukirwe na kulukwa buru. Untu buria Timothy Mutwiri na acore bawe batikumenya ni mbi yo yatumire OCS omba kwithirwa akimulukiria. Tumite ntura ya Ntinyang'a, ya Ntinyang'a, indaombere kuigua Kaaba Saturday tariki, mweri wa 5 tariki 1 indaigirwe. Ndikuigua ni amba beli, indamenyere muntu umwe. Ndikumenya umwe indete ndaripoti ntura ya Kangeta. Ndikuripoti ntura ya Kangeta, ndeta ndetua masaindi jaria ndayonere ndikuigua, nio ndete ndomba kuya nabo. Ndikuya nabo, nkigwata karatasi kaka warrant ii. Achikari bau ba Kangeta ibampete thina inene mono, ya kuria kunthulumu kiunyama, nontu ntuku iria muntu uria uuni ndeta awatwa, ngeta nkerwa muntu uria atikwonekana, nkerwa atikwonekana. Ntuku iria ndamwonere, indatire ndalinda antu babaingi mono, ndabera nkariri iwe, mbite mbeya na asikari uria wina kesi ekwa. Ndetire ndabona kuri utuku, ndeta ndabera mwamba uria ari antu fulani, wite kugwatwa, bambire ikira ngari mauta, na uturie mbeca itwetwa mugwata nacio. Ni ndaromba mbeca ntuku utuku, ndatumirwa thimune, ndeta muntu uu agwatwa. Muntu uu ekugwatwa, kuthiria ndi wau uu, barumbitia fairo cia ukinya finga, karatasi ya ukinya finga. Ndeta ndaba uria ndabanenkera, ndi ubanenkera, turi aringi ndaika 1, itonga biili biombire kwiya. Biikwa bietire birona OCS o Kangeta, OCS arauga muntu uu narukirue. Uni irio ndaicokere, ndi ngwicokera, ndeta ndamama. Ndi kumama, ndaretherie Sunday mami mwanka rukiri. Ndikurethia Sunday mami, kaba Saturday, kaba Monday, ndeta, ndaike Kangeta, ndauga nio ntuku twitite kotini. Ndiwita ndeta asikari okwa, ndamwira ndi twiname kotini, nontu muntu buramurukiririe, mea kumurukiria no umwe akua mwambora na mburae. Ndamwira twite kotini. Uni bambire nama kotini. Ndikwinama kotini, ndaretherie maua mwanka oro, ndona uti fairo ekwa iku. Ndamuringira ndamuria, uti kesi ekwa ikuo? Ambira, batwi OCS naraugire muntu oku arukirue, na OCS mwambora inya we naretirwe kuthitanga. Ndamuria, kou nti na haki ya fairo ekwa ya kotini, nontu uni ndetara maua, ndona lawyer umwe, ndamwira, ukwona ndethirwe kiunyama, achwa fairo era, ambira twe namba ya asikari uu. Wakili uu nwaigirwe kiao, aringira wakili, asikari uu thimu, amuringira amuria nontu fairo mwana itiite kotini nimbi. Asikari uu amwirira, amwira, uni ntimenya mantu kesi ni OCS. Uu ni bakuromba atongoria baba bomba kwithirwa kana anene bara bena ureke kulwelia ofisi ii, ukumikwamila boya, gutigira ikurita ngugi iria kubateterete, itina ipukumano. Maritwa yakwa mbitagwa Kofi Magufuli, tika ndoka Ngeta mumite Karama. Ndake mbira buria thulumiwi na ndaigua kelele ira antu bakuringa babaingi, ontu askari bau ba Kangeta na OCS, ngugi yo iwitatia mbia. Bakindila kisini, iwitia mbia, bakigwata muntu iwitia mbia. Nyoete uyo ya bu muthakwa ii, batiailia thina ira uni ukabailia buria bwithiri, bariailia mbia na winacio. Na ibo ntukwenda kwira OCS o Kangeta, ntuku ciawe icithiri, ruthingo rwake irwandiki menemene tekel. Batwi biria tukuromba ni OCS uu o Kangeta, aria akuthiatirira uma, na aria akwithira akiundumia wananchi kwa haki, kabebelwe atransferwe kainya aromwe, ontu aria ara urakiri aoi mwingi, aria wa mbia cietu cia tax, kenda audumia wananchi, na nabati kundumia wananchi buria kubatire, na wananchi baina haki ekwithira bakiona service, ontu ibaririte, na ati au eyawitia ongo, eyawitatia mbia kila siku, Na askari batukuria bathia bakithulumu wananchi. Biria bakwenda imbia, bawate antu inya batina makosa imbia, biria tukuua, kituo kiu kia Kangeta kwina corruption ya hali ya iguru, na antu tukiromba kwailwe. Mbitawa Ezra Murithi Mbere Maburu. Ndingiromba untu bwa mbere, Kangeta, yongwa Kangeta. Kangeta u ba OCS alilwe mzuri sana. Gitumi ni mbi. Nthaka iu, ntuku iria yabwithairwe kitendo kiu ni njamaa iu akumenya. Uu ndaire kuya ndetha crowd ya antu baria au, lakini bakindismiss. Uu ni ndambire kwiya, na ndikwiya, uu ndacundia, lakini ndiucundia, wenda bari baikuri kinya kuiywa. Lakini o riu neetire na ripoti kwi Saturday ntuku iu. Indi uu ni biria nkiromba iromba, batu turi Amiru, batu tukaranie nontu nukwona wamba bukwendelea, lakini na wamba bukwendelea na wamba bwikuo. Lakini ba viongozi baba kira inya Murungu bakamenya atiri, gukwetu ku muntu wa nthi buru batwinyiria, batwinyiria kabisa. Itumi, ntuku iu nthaka iu igiteka ripoti, neeyire atwika akawa warrant, neeya awata muntu. Kuwata muntu, neetire Saturday, amwata kwi Saturday ringi. Na egwita naumire. Indi uu nti na imani buru na thirikari ikangeta kabisa. Murungu natutethie tumbikane twone kiongozi umweya uratuma batu tumbikane twi batu twingwa twi Amiru. Imani na OCS uu akangeta buru, nontu bwa ututhulumu. Ana baba banini ethulumu, nontu arikirwa mbeca ni itonga biu biina mbeca. Iu thuluma, nontu mea fairo yakwa gutiwa na ethithiritwe kila kitu, na ibo ndiri mbeca ciakwa, nibo ukangeta. Nkaritithia na nkarirwa mbeca buru, nibo untu ndaugire ka mbite, ka mbigwite bwi baite, kinya buntetherie gikichu ekwa mwanka buru, na Kawira Mwangaza, nontu nwe buru nwe utwibairwa kiao kia. Nkiripotera Wita TV, ndiri Mirigwa na Igembe, mbeta Penzi, Penzila.